van vroeger. Alles anders, alles beter, alles good. Vroeger kreegde nog te zègke, kwam nog gein vreemde tege. En ow wier as ge 't eine kier vergoot. Dag meneer de burgemeister, dag meneer pastoor. En as ge ze same tegekomt, ging pastoor veur. Dag meneer Van Bommel, dag meneer Tomeer, dag mevrouw Van de Merendonk. Maar achter eure rug zachte Striebuske en lei van de Hoofdstraot. En Kaatje. En Gerts Piemke. Vroeger, wet de nog van vroeger. Alles anders, alles beter, alles good. Vroeger hadde bank gepakt en een stuk van 't geslacht. En as ge minder wordt, dan lichtte ouwen hood. We werkte op 'n stienaove in Tiendere, veur 9 gulden in de waek. D'rhin mit de fiets, waer of gen waer. En 't waas nog niks. Os vaders, die trokke nog wier. Te voot nao Thüringen, gans nao Pole, holt zage veur 'ne ganse zomer. Ambtenare en minse bie 't spoor haje 'n traktement. En gewoen minse haje 'n gaashenne en 'n verke achter in de schop. En 'n grote hoeshald waas 'n bewies van 'n sterk geloef. Um 't jaor 'ne kleine. Den aldste woort geistelijk en de mechjes woorte cellatrice. Ein góng d'r lichtig nao 't klooster. Dat waas thoes weer 'n hiel zörg minder. Iederien kos laeze en schrieve, maar dao had 't ok gehad. We haje twieë sorte begiene, die van de mechjeschoel en die van 't gashoes. Zóndags góng de twieë kier nao de kerk en 's namedaags nao 't lof. En nao de hoegmis toepe bie Joste. In de vörste kamer stónge drie dinge. 't Heilig Hart, de fiets en 't meubelement. 't Heilig Hart waas pas echt as 't geïntroniseerd woor. De elders zörgde veur de kiender. En later zörgde de kiender veur de elders. En ge had altied 'n grotmodder in hoes. En as ge die neet had, woor 't nag geine erge. Want d'r hoofde noeits gebabysit te waere. Want alle kiender móste mei nao 't land. We kende drie sorte sport. Hekschoel halde, appele schume bie Wienhoven in de wei en musse oethale mit sacramentsdaag. We haje 's werkendagse klier en we haje 's zóndagse klier. De 's werkendagse klier wore vroeger zóndagse klier gewes. As ge ze drie zomers gedrage had, woorte ze gekierd. Veur nag 'ne kier drie zomers. Dat waas de moode. Vroeger, wet de nog van vroeger. Alles moeier, alles vender, alles schoon. Panne starte in de beke, pot vol losse stoeve steke. En de bleik, dat numde toen nog gen gezón. Schoon os rotven, schoon os koel, schoon os blote, schoon op de kniensvrang, schoon op de oetlegger. Maar stiekem dochte we: die rot kwekveurs, die stofweeg, de slechte grond, dat schemelvee, dat völkske van de hei, die arbeidswoninge. Aal ienen ermen ozel. Vroeger, Kiek, mins erme kloet, stemde neet of stemde roet. As ge ermooi had, dan heelde ze en won. Ge had bore en bore. De dikke bore, die woonde aan de Meterik. Ge had bore, die hadje patatte en ge had er die hadje schietbere. Ge had twieë sorte minse. Ein sort stak de eierkaole en de andere slaam. Maar allebei paakte ze 'n plak kloete in de piel. Ge had de kroetwes en het vintwater en het veertigoregebed en de blaasjeszege. Drie kier in de waek gaof het gebraoje patatte. En mit de kermis boene mit boene. Nekse kindjes in het greun graas. In juni wulle woepe en bokkeskook in den herfst. Zomers kalde bottermelk mit pere en 's winters beerpap. We hadje wurm en vlege de vaan. We hadje de tering en de stupe. Weej beide veur de erm negerkindjes en veur de ziele in het vageveur. Veur de ziele in de hel baatte het toch neet mier. En veur de mierrest hadje we aal zat aan ós eige. Toen in de crisistied. Vroeger, wet de nog van vroeger. Al dien toemel, al dien hoezel, al die praot. Vroeger hoofde niks te vraoge, woste hoe de kaarte loge, want de catechismus schafte altied raod. Waartoe zijn wij op aarde? Hoe luidt het zesde gebod? Gij zult niet stelen. Wat is een vastentrommeltje? Maar stiekem dochte we dat zesde gebod. Drie paters van Boels in missie en een bisschop van Hoegers in China. Zilverpapier sparen. Kindheidsoptocht. Halde geej ze erm en hald ik ze dom. Vroeger, wet de nog van vroeger. Al dien toemel, al dien hoezel, al die praot. Erm tied, wat woorde riek, nou ik Overwied bekiek en een bietje van o halde kan gen kwaod. Het heet aal aan de crisis gelege, zegge we achteraaf. Fascisme, dat woord, dat kende we neet. Nationaal socialist zien as ge arbeider woort. Was dat zo'n schand in het begin? Was de NSB de centrumpartij van de jaore 30? Hier in Pruses, dao ginge ze weer aan het werk, de werkeloze. En bie ós bleve ze stempele. Den Hitler, dae wèt van aanpakke. En weej hebbe Colijn. D'r is eur niks anders ingevalle as de werkverschaffing. Spaaie in de beek. Weej hejje ós kunnigin, maar die zoot wied weg. Kevelaer loog veur ós wie doe d'rbie. Ge had niks tege de Pruuse. Ze wore femilie van ós. En we kóste die d'raan doon. Maar op iene kier moogde dat nimmer hardop zegge. In iene kier telde de grens weer. En bie ós eige góng dat ok veule. Wie is d'r veur? Wie is d'r tege? Vroeger houde ze zich ok mit de kermis, die van de Melders en die van de hei. En now houde ze zich um ein lillik woord. Veurdat 't oorlog waor, waas 't bie ós al mei oorlog. Erg genóg. Waas 't allemaol oet euvertuuging? Of waas 't ouch oet ermoej? Oet haat en nied? Oet mier zien as 'nen andere? Of minder? Ouch op ein dörp hedde minse in sorte. Dat waas noe neet anders as toen. Zoe ginge we den oorlog in. En zoe kwome we d'r oet. We schrieve 5 mei 40. Horster kermis. De femilie kump op de kermiskoffie. D'r is rundvleissoep en pruumkeswek. En 't pertjespuul kos 1 cent. Ge had lotkermels en sokkerpaek aan de kraom van Kamps Mop. Ge waort de keuning te riek mit ein dubbeltje. Vroeger, wat waas 't toen schoon. Vroeger, wèt ge nog van vroeger? Al den toemel, al den ozel, al de praot. Vroeger hoofde niks te vraoge, wóste hoe de kaarte loge, want de catechismus schafte altied raod. Vroeger, wèt ge nog van vroeger? Al den toemel, al den ozel, al de praot. Erm tied, wat waor d'r riek, noe ik euverwied bekiek en ein bietje van ow halde kan gen kwaod. Erm tied, wat waor d'r riek, noe ik euverwied bekiek en ein bietje van ow halde kan gen kwaod. Toen vertelde we in de revue 't verhaal van den oorlog. 't Begós ónsjuldig. Mit mobilisatie en neutraliteit. Nederland docht boete schot te blieve, mer dat veel taege. We bringe ow noe ein herinnering aan de leedjes oet die jaore. Sergeant, ze gooien met stenen, sergeant, ze gooien met zand. Ze gooien het tegen mijn benen, ze gooien het tegen mijn hand. En daarna komt de korporaal, kika, korporaal. Daarachter komt het hele spel van onze kolonel. Rats, kuch en bonen is het soldatendiner. Rats, kuch en bonen, doe daar je maaltje maar mee. Wie, wie, wie? Wie heeft de suiker in de erwtensoep gedaan? Wie heeft dat gedaan? Wie heeft dat gedaan? De hele compagnie die heeft het eten laten staan. Wie heeft de suiker in de erwtensoep gedaan? Blonde Mientje heeft een hart met prikkeldraad. Blijf maar thuis, prikkeldraad. Deze vesting overwint niet één soldaat. 't Is en blijft prikkeldraad. Alle jongens maken haar het hof om spijt. Maar zij handhaaft steeds strikte neutraliteit. Blonde Mientje heeft een hart met prikkeldraad. Blijf maar thuis, prikkeldraad. Sergeant, ze gooien met stenen. Sergeant, ze gooien met bommen, bommen. Toen herdochte we ós gevallene. Name die ik lees tusse kapotte graafstien. Minse die ós bevrijding meugelik maakte. Ik lees die name, ik ken d'r ein paar van hure zegge, want ik waas d'r toen nog neet. Mer in de revue kwome ze tot leve. En we zonge. Gen gevech en gen geweld. En de mins zou wille laeve zónder zörg en zónder geld. Maar de mins maak zich nog altied en ein hiele dikke wies. Van dees wereld maak ie noeits mier dat verlore paradies. Van dees wereld maak ie noeits mier dat verlore paradies. En de mins zit gen oorlog, gen gevech en gen geweld. En de mins zou wille laeve zónder zörg en zónder geld. Maar de mins maak zich nog altied en ein hiele dikke wies. Van dees wereld maak ie noeits mier dat verlore paradies. Van dees wereld maak ie noeits mier dat verlore paradies. Nao de pauze woort het programma gewijd aan Horst van 1945 tot now. Aan de wederopbouw nao den oorlog en aan den enorme grui dien Horst doorgemaak haet. Het ierste nummer nao de pauze ging euver Horst van toen. Wat is d'r nog van euver? Zien we neet te gauw gewaes mit het aafbraeke van al dat alde? Horst, wo ziede gebleve? Ze zegge, ze zegge, ze zegge, ze zegge. Ze zegge, ós Horst is ein dörp dat lèft, dat good bie den tied is gebleve, dat stevig oet zien nuie is gegruid en dat is niks euverdreve. Woorde in '50 geëmigreerd en kwaomde bie ós nog ins kieke. Ge zult hier neet weite wat ge zoogt, o Horst zou d'r nimmer op lieke. Wo veur den oorlog het ope veld, ós dörp in zien erm hiel geslaote. Dao woene now minse, dao zien de huus as drek oet de grond geschaote. Wat is d'r gebouwd en wat is d'r vernield? Ze dochte: gauw weg mit dat alde. Maak plaats veur wat nees, ós Horst mót veuroet en d'r is neet antwoord in gehalde. Den oorlog waas gedaon, toen is het losgegaon. Horst, wo ziede gebleve? Ik ken ow nimmer trök. Ge waort zo schoon, zo alderwets. Now kiekte mej, zo gries, zo flets. Ik dink het kier op kier. Ald Horst, ge ziet d'r neet mier. We hebbe gelache mit de J.V. Prut euver het jeugdwerk nao den oorlog. In de Mussebuurt Blues hebbe we de gek gestoke mit al die Hollanders die Horst zo nudig woje vertelle hoe het hier allemaol mót. Mart Wismans zaot bie het eindekulke te praote mit de einde euver al die moderne fratse wo opa genne raod mei wos. En Teng Hoeimakers, dae brocht de prachtige tekst euver de kerk van vroeger en now. Het is vort zo kald in de kerk. Gotte God, wat is het vort kald in de kerk. Het is krek of van het d'r trekt. Ik weet neet wat ik d'r anders aan merk, maar het is d'r kald dat het verrekt. Vroeger hadde van keld genne last, of het now zomer of winter woor. Al veel ow het korste miske lang, ge gongt, maar niemet ging gaer. Al zaot de ald achter de bank, of stong de tegge aan de peleer. Al veel ow het korste miske lang, ge gongt, maar niemet ging gaer. Bie de preek, dao veel de lichtig in de sloop. En bie de zegen, Dao woorte gevloge. En de volgende waek hadde v'r stiekem haop dat ow elders 't dit kier neet zoge. Mer wat ge ouch dut, of wat ge ouch docht, zónder kèrk veulde v'r ós ein stök ermer. Nao zo'n richtige biecht woorte opgelucht en van binne ein gans grade wermer. Mit Kersmis, al loog ouch dik de sneej, in de nachmis vergoote dat aal. D'r wore drie misse en toch ginge drie in de Latiense taal. Mit Passe, dao kwome de klokke trök. Karju, wat luujde die dao. De bliedschap leep mich euver de rök. Me kreeg d'r glad hennevel van. Mij dochte, wat wacht dae lang mit zien aame. Mer ge durfde neet hie nao boete te gaon. Die last droogde allemaol same. Dao zaote dao tösse de andere in, 't kerkbook en de rozekrans bie ow. En ge had dat mechje al lang gezeen. En pas bie de zegen zog ze ow. Ge kreegt de communie nog op de tong, aan zo'n lange bank op de kneeje. Mer es ze dao neve ow stóng, dan docht ge toch stiekem aan vrieje. In 't lof um 3 oor zouw ze d'r weer zien, me kreeg 't al werm euver binne. Mer ze waas d'r neet. En deke d'rbie zóng veur van Maria te minne. 't Wirksvaat, dat goof zo'n lekkere reuk. En de godslamp leek te knipoge. Me kende iedere biebelspreuk, anders zou 't neet doge. Ge zóngt oet de kop, egaal wat 't waor. 't Tantum ergo of 't Te Deum. De orgel heel waal in 't spoor en zoot Tin d'r neve, dao gee um. Wie wit of 't al genade vóng bie Ós Lieve Heer. Mer weej wóste wat d'r gesjreve stóng. En veur de res prakkezeerde neet mier. Taegewoordig is 't krek umgekierd. Ze make ós niks mier wies. Weej zien te sleum, te gelierd. Iedere tied het zoe ziene pries. Mer ónder de streep het 't niks gebaat. Dat vraoge, dat wille begriepe. Twiefels höbbe de minse zat. En mij zit 'm erg te kniepe. Vreuger woors se op zo'n moment weg, veulde v'r 'n moment hiel sterk. Mer dao binne, dao is 't vort zo laeg. 't Is vort zo kald in de kerk. Minse, neet prakkezere. Bekiek 't laeve van de blieje kant. Ge mót 't kwaoj altied mit 't gooje neme, want gelök haet me neet in de hand. Minse, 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 neet prakkezere. Al geit 't sjeef en is 't laeve zo. Zolang de wereld drejt, is ein ding zeker. Vandaag of merge brök de zon weer door. Zolang de wereld drejt, is ein ding zeker. Vandaag of merge brök de zon weer door. Minse, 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 neet prakkezere. Bekiek 't laeve van de blieje kant. Me mót 't kwaoj altied mit 't gooje neme.